Idulinmo daytoy, Sinya. Nay, akin martilyo ditoy? Kabarbaron sa met, Atong. Ket ginatangko a. Kabarbaro ngarud di ginatangko. Kagagatang dayta, idulinmo. Siguradoka? Ay, dinak man allilawen a laklakayan. Ammokon ti style mo. Style nga ibagbagam met. Agulimekka man met a bakbakita. Karuprupal met tay sigud a martilyom daytoy. Kastoy met la ti kolorna. Wen, ta paboritok dayta a kolor. Idulinmo a. Dimo iruruar. Diak pay usaren dayta. Binulodmo daytoy ania? Ay na, basta idulinmo, Kaleng. Unayka aya. Sumanaoka pay laeng. Aldo, adda ngata ni uncle mo dita balayda? Ay, kasla nagpaili met itay, Tata. Ay, sayang. Diak nasangbong. Isublik koma toy martilyona. Awan met gayam dita balayna. Addan sa ni Auntie dita balayda, Tata. Ay, diak mapan dita balayda. Ta amangan no ibagata a dandanonek ti asawana. Ibagatangto ketdi a kalkallongek ni bakitna. Sika man la ti pangibatiakon ditoy martilyo. Ta isublimto kenkuana, ania? Ha? Ay, wen a, Tata. Sige. Ta usarek man pay. Natukkol ngamin ti martilyo kay diak pay nakagatang iti sukatna. O, sige, sige, sige. Ala, Abon. Usarem. Uray isublimto inton umay a bulan tapno adda aramatem. Uray makalawas la nga usarek, Tata. Saan a bale, ta ipakadakto ken ni uncle ko. Ibagak nga adda kaniak ti martilyona. Awan problema. Usarem laeng, kanakan. Apay, kaano nga insublina? Itay laeng, Uncle. Naimbag man ta insublina. Sige, usarem laeng, kanakan. Uray ta diak pay met usaren. Antay, addan, Uncle? Karuruarna. Napanna impastor dagitay kaldingna. Isublik koma toy martilyona, Antay. Dakayon a ti pangibatiak. Sige, yegmo, ta itedkonto, Aldo. Asino ti nangted ditoy ullang? Diay kaanakem a, ni Aldo. Dayta kano tay binulod diay kumparem a ni Atong, a binulod met ni Aldo. Ket ita, isublinan kenka. Apay nga kasta? Saan sa met a dayta ti martilyo? Isu met daytoy. Color blue ti pagiggamanna. Well, ngem daan daytan. Ket no kabarbaro ti martilyo? Dimmaan ketdi a dagus ay. Ahaw! Imposible a! Ket wen siguro a. Ay, saan a mabalin. Yegmo ta isublik dayta. Asino ngay ti pangisubliam? Ket diay kumparek a tay isu ti nangbulod idi. Ay na, pare, uray lumnedak ditoy nagtakderak no agul-ulboda. Kabarbaro nga insublik ken ni Aldo a kaanakam diay martilyom. Ania? Apay ngarud a kasta ngay? Nakadadael metten. Imposible met dayta a. Damagem idiay kaanakam a, pare. Ta no siak, insublik a kabarbaro. Amangan no insukat diay kaanakam. Aw, daytoyen ti ibagbagak. Isu a diak kayat agpabpabulod tay. Pasensiakan, pare, a. Diak met ngamin ammo a kasdi gayam ti ugali diay kaanakam. Agsukat gayam iti gamit. Ne, addakan. Naggapuam. Malemen a, ngem dika pay nakaluto. Ken walis tingting met ta iggemmo. Wen, napanko binulod. Napukaw metten tay walista. Unay, a. Pati walis, bulodem? Ay, agtalnaka man met, uray met sika. Ti la mabulbulodmo iti karruba. Sa inton isublim, sabalin ti isubli. Shh, shh, shh. Sangyuatmo man. Lawatka met a bakbakitan. Anawaennak, ta mapaysuanka ngamin. Ay, nasumanaoka ket agpadata met la iti ugali. Saan a kasigud a kastoy, Atong. Ket no inakarannak laeng, isu nga agbubulodak metten. Adda ni baketmo, sika, Atong? Adda. Sumrekkayo a, Nana Anneng. Ay, saanen. Umayko la koma alaen tay binulod ni baketmo a walis tingtingko. Ania daydiay, Nana Anneng? Tay walisko a binulodmo, isublimon a, ta nay usarek met. Kunam nga isublim a dagus, ngem awan met. Ania a binulodko? Awan met binulbulodko kadakayo, Nana. Ay, naglokokan. Adda met a tay binulodmo a walis Tingtingko. Ay, Nana, nalipatanyo siguro ti nangikabilanyo wenno nangipabuludanyo. Saan a siak. Amangan no karuprupak laeng ti bimmulod kadakayo. Ay, didak man allilawen, Sinyang. Sika ngarud ti bimmulod. Ay sus, agkabawkay ngaminen, Nana. Isu a diyon malagip dagiti pabpabulodanyo. Ay, saan a siak. Awan binulbulodko kadakayo. Didakam man pagkakabawan, Nana Anneng. Ha? Walisna aya diay binulodmo, Sinyang? Wen, ngem dimo ibagbaga iti sabali a. Pudno met nga adda kabkabaw daydiay a baket. Isu nga uray agdarum daydiay, didanto met la patien ta adda kabkabawnan. Ngem nalagipna met a sika ti nangbulod iti walisna. Baybay-am a. Kursonadak ngamin daydiay a walis. Atiddog, saan a masapul nga agkubbuak nga agwalis. Saanen a masapul a gumatangta iti gagawaanta ditoy balay, baket. Basta ammota nga aramaten ti utekta. Wen a, lakay. Kumare, mabalin a buloden tay dakkel a kalderoyo. Adda ngamin bisitak inton bigat ket nagbabassi met dagiti kalderomi. Ha? Sa pay inis-isakon dagitay kalderomi, Mare. Pinasilengko iti kasta unay. Ay, ket is-isakto met a no isublik, Mare. Pasilengekto met iti kasta unay. Ha? Ay, mabiit laeng ngarud ta innak alaen. Mano ti bulodem? Ay, kua. Ay, maysa laeng, Mare. Basta tay kadakkelan ken katibkeran. Ne, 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 ne. Apay, ania't pagkakaribusuanyo, kakalugaran? Ay, nakakaatong, natakawan kano manen da Kario. La, kaano pay? Idi parbangon kano met, tinakawda kano ti dua a cellphone di apokona, ken tay bag ni baketna a nangina. Adda pay kano kargana a kuarta diay bagna. Ania? Sino kay ti nagtakaw? Atapda, adayo kano dagidiay nga agtatakaw. Hay, nakabutbuteng met dagita a tattao. Idi napan a lawas, natakawan met da Asunta dita daya. Ania? Ay, sus, nagawan ket ti babain dagita nga agtatakaw, ay. Ay, naimbag la ketdi, ta saanko nga ugali ti agtakaw. Agbulod a isu. Yunegta dagitoy, ta amangan no pidoten dagiti agtatakaw, Atong. Sige, sige. Nalaka aya ti matakawan? Wen ngarud a, sa pay nangina dagitoy a gamit. Nangalaam ngay dita botasmo a pink? Binulodko idi ken ni Diana. Nangina kano daytoy ket. Madlaw ngarud a nangina, ta nalagda. Ket isublim pay? Saanen a. Dina met la pagan-ano daytoy. Kukuakon. Nalipatannan daytoy a botasna. Naggapuam manen aya, Sinyang? Nakasapsapa a rimmuarka. Dika pay la nakaimukmukat. Ngem agkaiwaraka manen dita kakaarruba. Adda kano man nagtakaw idi rabiin, lakay. Ania? Asino ti natakawan ngay? Da Saturnino kano. Kuarta met kano manen ti tinakawda. Nasurok kano a 10,000 pesos ti tinakawda. Ay, sus! Nagdakkel a gatad! Paw-it kano ti kabsatna daydiay a kuarta, ta pagpuonanda kano koma iti negosio. Ngem tinakawda met kanon. Sayang a ngarud no kasta. Dida la agbuteng dagita nga agtatakaw. Ay, wen ngarud a. Nagdakes ti aramidda dagita a tattao. Ne, nagpintasen daytoy bag a nakasab-it ditoy likud ti balay da Pare Kario. Nabasbasa met. Natuduansa. Didansa met pagan-anon daytoy a bag. Nagpintas. Bag ti babai. Ay, agin-aawagak man. Pare Kariaw, Mare Dalain, addakayo. Diyon sa met kayat toy bag a nakasab-it ditoy likud ti balayyon. Awan sumungbat. Ay, lukatak man daytoy. Ni, adda met kargana a ballpen ken make-up. Nabasbasa. Malaek daytoyen. Didan pagan-ano daytoy. Sapay napintas a bag. Mare Sinyang, nalpasmon nga inusar diay dakkel a kaldero, Mare? Ay, wen, wen, nalpasen, Mare. Alaek man ngarud, Mare, ta paglutuak man iti tinupig. Ta aglakoak man inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabiit laeng, Mare, a. Urayennak ditoy balkon ta innak alaen ti kalderom. Nay, sabali met daytoy isubsublim a kaldero, Mare. Ay, nay, isu met dayta tay kaldero, Mare. Sabali, Mare, daan daytoyen, ken nagingpis daytoy. Ken dakdakkel tay kalderok, Mare. Ay na, dinak man allilawen, Mare. Dayta met tay binulodko a kaldero. Sabali ngarud, Mare. Dimo ipapilit! Dinak mapagbalinen nga ulbod a, Mare. Ha? Dayta met a talaga tay binulodko. Ala, alaemon! Ta pumanawkan! Ay, diakto man la agbulbulod kenkan, ta allilawennak met. Apay ngay a kasta, Mare? Nagpintas diay kaldero a binulodmo. Ngem apay ngay a nagdaan met dayta isubsublim? Pingaw pay, awan maysa a pagiggamanna. Ket talaga met a kukuam daytoy, Mare. Ammokton no maminsan. Picturakto ti bulodek tapno adda ebidensiak. Awan ket babainda, agbulodda. Sano isublida, sabalin ti isublida. Ay na, ammom la ngaruden ti style dagiti agassawa. Ngem pinabulodam pay la ngamin. Nagtalekak a ta kumarek ngarud. Kunak a no ni lakayna laeng ti kasdiay ti ugalina. Ngem agpadpadada met gayam. Ala, ammomto no maminsan. Dimon pabulodan ita. Ngem kasanon ngay tay binulodna a kaldero? Ni, nangalaam dita sling bagmo, Atong? Nagpintas met. Wen, leather daytoy. Nangalaam, kunak. Idiay batog ti balay da Saturnino, nakawara met idiay. Ket amangan met no bag ni Saturnino. Huh? Diak ammo a. Diak dinamagen a. Ta no kukuana, dina met la pagan-ano daytoyen. Nakawara. Ania? Ay, uray siak. Adda met naalak a bag, lakay. Ah. Inwarada met laeng. Isu nga inlalakona. No dida pagan-ano, alaenta ta sayang. Tata, intay makidaya idiay laeng. Ah, apay, asino ti agkasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawana. Uy, adda pasalanna ngata? Adda, tata. Ket no kumbo ti alaenda. Aya. Ay, wow. Mayat ngarud a. Ay, sige, ta umaykami ken ni Baket Barok. Usarem ta sling bagmo a mapan makidaya, Atong. Wen, sika ngay? Ket usarek met a. Adda badok a kapadpada ti kolorna. Agpares. Uray siak, ag-leather jacketak met tapno maipares iti sling bagko. Ket agrubbuatta ngaruden a ta ni aldawen tapno masapata a makapila idiay panganan. Nay, daytan sa met tay sandal tay kaanakak, Sinyang. Ania kay metten? Nagpigsa met a ngiwatyo, nana. Agbibigbigkay met. Ket isu met. Nabayag a binulodmo dayta, ngem dimo insubsublay. Karuprupana laeng daytoy, nana. Ay, diyo ammo ti lawlawatenyo. Didak man ibabain ditoy. Nana Sinyang, tay sa met bagko dayta inusaryo. Tay bagko a natakaw dayta nga adda kargana a kuarta. Ha? Sika met gayam ti nangtakaw iti dayta, nana. Ay, ala! Ay, saan a pudno dayta! Ha? Ibasurdak, Saturnino. Saanak nga agtatakaw. Ha? Sika ti nagtakaw iti bag ken kuartak. Bagko dayta inusarmo. Bagko met ti inusar ni Nana Sinyang, Saturnino. Agtatakawkayo! Ay, ay, naawan ammo iti bagbagayo. Ay, saankami nga agtatakaw? Lakay, mapanda kano idiay barangay hall. Agsasaritatayo kano kadagiti kalugaranta. Ania't kuenta ngay idiay? Ha? Awan met basolta. Saanta met nga agtatakaw. Dita met tinakaw dayta. Isu ngarud a mapanta. Ipalawagta ti amin. Ay, perhuisio dagiti abag. Ay, wen ngarud a. Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idi naaladan ti kargada. Mala, mapanta ngarud. Tapno madepensaanta ti saydta, baket. Ay na, agyamankami ta naawatanyo ti palawagmi, kakabsat. Wen, kakabsat. Saan a dakami ti agtatakaw. Inton maminsan, dikay basta agpidot lattan iti gamay ta saanyo a kukua. Ipakadayo pay nga umuna ngamin, a. Ay, wen, pare. Ay, pagnakmanmi daydiay nga inaramidmi. Isublim ngaruden a tay binulodmo a walis, Tingting Kusinyang. Ha? Ken uray tay martilio, Pare Atong. Isublim koma. Daan ngamin ti insublim. Ken tay napintas a kaldero, Mare Sinyang. Isublim koma. Oh, sus. Wen, isublik, Mare. Sige, sige, sige. Ipampaminsanminton nga isubli. Pati pay tay martiliom, pare. Sorry a, no sabali ti insublik. Ay, sorry met a kadagiti nagbulodak. Apo. Promise, isublik amin dagidiayen, kakabsat. Rumbeng laeng, ta madi ti ar-aramidenyo. Saan a nasayaat ti kasta. Wen, nana, wen, wen. Saanen a mauli ti inaramidmi. Wen, kakabsat. Promise, agbalbaliwkamin iti asawak. Saankamin nga agbulod iti uray ania, tapno saankami a masulisog nga agaramid iti maikaniwas. Kasta unay ti pannakapabainmi iti daydi a gundaway gapu iti kasdiay a napasamak. Tinungpalmi ngarud ti karimi iti asawak ket nagbalbaliwkamin. Manipud idin, napintasen ti linnangenmi kadagiti kalugaranmi. Ala, dayta man ti pasamak a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Sinyang. Please like, share, and subscribe. Thank you.